Bu yılın kuraklıı belli etti kendisini berekettä, nicä ilk grupada, ölä dä ikincidä. Erlim aaraştırıp geçän yılın bereket bir-iki kerä dä iisik, ama taa ii 2020-ci yıla bakarak. Nicä söledi Komrat kasabasının çiftçi çorbacılıın başı Semön Novak, bakmadan zorluklara hem kuraklık yıla, insan ekmeksiz kalmayacek. Kvoçiklärlän dä ödeşeceklär, ama şindi koyêrlar hepsi kuvedini, ki toplamaa bereketi ambarlara. Orta bereket bendä kurêr 25-27 ţentner. Bu en ii meralarım. Şindän sora başarêrlar toplamaa ekini taa bir çorbacılıkta Kiret Lunga küüyündä, neredä orta bereket kurêr 3 ton ektardan. Eni tehnika hem kombaynalar vererlär kolaylık kayıpsız hem vakıtçasına biçmää budayı hem sürmää topraa. Bakmadan problemalara, kurumun başı İvan Yularjı nışannadı, ani kırlar sürünecek hem ekilecek, insannara da verilecek buday hem semiçka, papşoy var nicä olmasın. Arpa aldık 2,7. Пшеница 3 tonadan, это, если 3 ton kalacek, значит, нормально. Petrol malların, beslemäk materialların paalanması hem bereketin küçük paası belli edecek kendisini çiftçilik bölümündä. Da nicä söleerlär agrariyalar, regional hem devlet kuvetleri lääzım esaba alsınnar onnarı da savaşsınnar çözmää bu problemaları. По Румынии, в России уже цену обозначили, там меньше. Rumıniyada, Rusiyada paalar kuruldu 6 ley şindän sora ekinä. Bizdä paa durêr 4 ley 70 bani hem 4 ley 80 bani. Taa geçän yıldan bereket durêr satılmadık. Petrol malını bän söledim, bän taa пока duymadım, zerä bän petrol malını aldım, açan birazcık taa islää цена. Şindi petrol malını уже ötää dooru. Eni урожай уже taa pek сказываться olacek. Dört buçaa isteerlär almaa, пока pek kurtarmêêr o ţenaya vermää, bekleerim ötää dooru. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah nışannadı, ani kötü durum baalı diil onunnan, ani bizim çiftçilär bilmeerlär nicä işlemää ya da diildilär hazır ekmää kompaniyasına, ama kuraklık, petrol malların paasının üüselmesi oldu sebep. O hep ölä urguladı, ani danışacek eni çiftçilik ministrusuna Bolä Vladimira, ki gelsin regiona da konuşsun agrariyalarlan, ki belli etmää, nicä onnara yardım etmää. Я считаю, что тот факт, что цены на дизельное топливо достаточно высокие, что цены на Bän sayêrım, ani o fakt, ani paalar petrol mallarına, üüsek beslemäk materiallarına, kalktı kreditlerin stavkası, may hepsi agrariyalar yaşêêrlar kreditlarlan. Bu pek serioz problemalar, angılarına hükümet lääzım esaba alsın. Bän çarşambaya lafedecäm çiftçilik ministrusunnan, ki o diilseydi haberli problemalarlan, angılarına karşı gelerlär agrariyalar, ki o gelsin da geçirsin konuşmayı onnarlan da annasın, ne halda büün bulunêr çiftçilik. Провёл первый диалог с аграриями Гагаузии. Erlän budayların ilk grupası alıp güzün hem ilkyazın nemniini çıktılar da verdilär, ko diil büük, ama bereket. İkinci grupa gösterer küçük sayıları. Semiçka 1, 1,5 ton ektardan, papşoy var nicä hiç olmasın kuraklıın beterinä. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.